Me pono te kōrero, kei reira katoa ngā kare ā-roto, te āmaimai, te mataku, te harikoa, te ngākau hihiko, heoi... Engari kei te rite. Kei te rite. Ki te titiro atu ki te ao nakawhiti, e rua ngā momo tāngata. Ko te hunga tino pakari nei ki te nakawhiti, kāre i te kaha aro atu ki te ao Māori. Ko te hunga tino aro nui ki te ao Māori, kāre i te kaha ki te whai i te taha hauora i te taha nakawhiti. Ko te whāinga matua, ko te whakapiri i ēnā ao e rua. Nō reira, ko Mātātoa te kaupapa e tū ana ki Te Papanui. 160 tīma, 320 kaiwhakataetae. Koinei tō māua tau tuatahi ki ngā mahi whitirau. Tino nui ngā piki me ngā heke o tēnei, o tēnei terenga. Engari ko te mea kē ko māua tahi e mahi tahi ana. Koinei tētahi o ngā wā motuhake i roto i te ao nakawhiti e taea ai e te Māori te kī atu, anei ahau e noho hāneanea ana i roto i taku ao Māori, e karapotia ana e te ao Māori. 11 wiki o te mahi mārō, o te whakaheke tōtā, o te whakaheke werewere. Ko ērā mea katoa kua whakatōpū mai ki tēnei rangi whakatā. Yeah. Do some calf pumps. Huh? Calf pumps. Yeah. Open up the hips and stuff too. Ko te ao Māori kei tōna ito o te kaupapa nei, he pūtake tō ia nekehanga, tō ia nekehanga, tō ia nekehanga. Hei tauira, ko te wero tuarua, te tōnuitanga, e kōrero ana mō te wā i tae mai ai, i ū mai ai te waka o Tainui ki Aotearoa. After the second round, after the dumbbell stuff, when I jump on the bike, move our dumbbells forward. Ētahi, he pai noa te ngahau. Heoi, ki au nei. Ki a māua, ko te mana, ko te mana te mea nui e hiahia ana i tērā mana, i te mana o te toa whakaihuwaka. Five, four, three, two, one, tīmata! Round one, here we are, underway. Three, two, one, yeah! Ko au tētahi tangata tino hīkaka e tino rongo ana i te wairua, ka āhua mauri rere, ko tāna he āta whakatau i ahau o ētahi wā. Ka puta te ahi, me pono te kōrero, i ngā wā katoa, ka puta te ahi. One more and then the max. No, one more and then max. I need you, come on, let's go. Heoi, i te mea he wairua whakataetae māua, he wairua whakataetae i roto i a māua anō. Ko te mea kē mēnā ka, ka taupatupatu, ka amu, ka aha kē. Ka waiho ki te papa. Te whakataukī, ko te reo kia rauora, ko te tinana kia hauora. Koira te, te whāinga matua. Mātātoa done, silly.